Марий лингвист, программист-влак адакат ӧрыктарат. Валериан Васильев лӱмеш Шанче шымлыше институтын пашаеҥже Андрей Чемышев марий йылмым водкылыште шарымаште кече еда пашам шукта. Тачысе кече марте тудо мыняр проектым илышыш шыҥдарен, шотленат пытараш огеш лий. Чылажат ик шонымаш дене ышталтеш: шочмо йылмын илыме курымжо кужурак лийже. Тек тудым шукырак еҥ пала да тудым пашаштат, мӧҥгыштат кучылтын кертыт. Андрей Чемышев Астрахань олаште илыше йолташыже Федор Алексеев дене пырля Википедийым да ВКонтакте социал кылым марлаҥденыт. Тиде арняште Телеграм мессенджерым марий йылмышке кусараш пижыныт. 15 декабрьыште мый ушнышым ти пашаш. Ну, ик арня жапыште 13 ключым кусарышым. Ключ тиде мо тыгай? Ключ тиде кусарыдыме корно. Тиде кусарыдыме корнышто лийын кертеш ик мут, лийын кертеш 5 мут, лийын кертеш 5 мутат. Тиде чыла маналтеш ключ. Кажне кечын иктаж тӱжемат пеле ключым кусарышым. Ик арня жапыште 13 маньым. Кызыт тачысе кечылан мемнан кодо 5 305 ключым кусараш. Но туге гынат, шуко кодын гынат, 60%-ым кусарыме шонем. Кажне еҥ уло кылвер, тиде кылверым темдалеш гын, шке моштыжо, арверыштыже, мутлан телефоныштыжо але компьютерыштыжо Телеграм шога гын, интерфейсым тиде кылверын полшымо почеш интерфейсым кусарен кертеш марий йылмыш. Вот мый шкаланем шынденам да и кеч-кӧ шынден кертеш. Кызыт мыйын Телеграм марий йылме дене. Поро жап, мыйын лӱмем Федор, але Вӧдыр, марла манаш гын. Мый Астрахань олаште илем, мыйын марий родо-влак уке улыт. Еврей, белорус, немыч вӱрем уло. А марий йылмым шке семынем интернет гочын да марий йолташ-влакын полшымышт дене тунемынам. Потому что тудо пеш сылне да оҥай. Лингвистике мылам эре келшен. Ондакше мый Океанийын йылмыже-влакым шымлынем ыле. У Зеландийышке, Таитишке, Папуа Гвинейышке экспедицийыш коштнем ыле. А варарак умыленам: Российыште тоже пеш шуко оҥай йылме уло, и нунылан полшаш кӱлеш. Вот самырык марий-влак кокла гыч шукышт шочмо йылмым огыт пале. А ме тӱрлӧ активист-влак пырля дене тудын престижшым кӱзыктена. ВКонтактын, Телеграмын интерфейсыштым марлашке кусарена. Эше мый марла Википедийым тӧрлатем. Российысе тӱп калыкын йылмыже руш йылме деч уда огыл. Марий йылмым тоже кызытсе илышыште кучылташ лиеш. Программист-влакын мутышт почеш чылажат шонымо семын лиеш гын, марий телеграммым мучаш марте у ий каныш кечылаште марлаҥден шуктат. Мемнан ончышна-влаклан ушештарена: октябрь тылзыште Козьмодемьянск олаште илыше Любовь Ткаченко Телеграм мессенджерлан курыкмарий стикер-влакым келыштарен. Кызыт нунын дене ятыр еҥ пайдалана.